Bersih, kosok keluar jinnya teman-teman. Nah itu dia. A few moments later. Oke, selamat datang di channel kita RC48. Hari ini kita akan mencuci mainan. Oke teman-teman, kita cuci dulu. Yang pertama ini apa? Ini mobil miniatur kecil nih, bagus sekali buat adik-adik. Masukin. Ini satu lagi mobil polisi. Oke, masuk, udah bersih. Wah, ini sama yang tadi kan. Oke, kita masukkan, udah bersih. Oke, lanjut. Ini lagi Tamiya teman-teman. Oke, kita cuci. Oke, kita masukkan, udah bersih teman-teman. Oke, iya, lanjut. Wah, ini pesawat kayaknya teman-teman. Kita cuci dulu biar bersih. Wah, kelihatan bagus kan. Oke, ya, yang pertama kita cuci dulu biar bersih ya. Ya, udah bersih kan teman-teman, bagus sekali nih. Oke, kita masukkan, udah bersih. Lanjut. Ini dia yang disukai anak-anak, bagus sekali buat mainan anak-anak kecil. Nah, kita masukkan lagi. Lanjut. Wah, ini sama juga nih. Oke, lanjut. Lanjutnya, ini apa teman-teman? Akhir judul lagi bersih lah. Nah, ini dia. Apa tulisannya nih? Pantang pulang sebelum padam. Oh, ini namanya damkar untuk memadamkan api. Oke, kita masukkan. Nah, ini mobil dump truck. Ini kalau yang gede buat di pertambangan. Oke, teman-teman, udah bersih, masukin. Selanjutnya ini dia, cuci dulu. Nah, ini tahu kan teman-teman yang sering di jalan-jalan buat apa itu? Ngeratain tanah atau aspal. Ini dia namanya apa ya? Ya itulah slender. Masukkan. Lanjut. Nah, ini apa ya teman-teman? Ganti dulu ya, bersih. Ini kayaknya ini ya teman-teman. Kita mikir dulu. Oh iya, ini dia mobil pemadam kebakaran nih, kelihatan ada selang-selangnya kan. Oke, udah bersih, masukkan. Selanjutnya kita cuci dulu. Iya, udah bersih kan teman-teman. Wah, udah bersih, keren, mantap, mantul pula ini. Ini apa? Kereta malam. Masukkan, udah bersih teman-teman. Selanjutnya ini dia apa ya nih? Udah bersih, kosok keluar jinnya teman-teman. Nah itu dia. Ini namanya truk molen teman-teman, udah bersih, masuk. Nah, namanya apa nih? Sania. Nah itulah namanya. Oh, Kania. Oh iya, anaknya Pak Burhan. Sania. Udah bersih, mantul, kita masukin. Selanjutnya nih, ada yang tahu berapa? Kita dulu. Nah, kelihatan kan tulisannya? Pemadam kebakaran itu. Ini temannya yang tadi ini. Oke, tapi jadi putih-puntir teman. Oke, mantul ini. Oke, udah bersih, masukkan. Lanjut, ini dia. Wah, kelihatan bersih kan? Oke, nih dia lagi meringis. Mobilnya sama, pemadam kebakaran. Udah bersih, kita masukin. Iya, lanjut. Ini dia nih. Apa ini? Cuci dulu biar bersih. Nah, udah bersih, kelihatan. Apa ini? Gambar suntik. Wah, ini kayaknya apa ya? Ambulan. Kayaknya ambulan. Kita cuci dulu. Biar bersih, biar kelihatan kinclong. Kosong-kosong sampai tahu marginnya. Nah, ini dia
Wah, ini dari Cina ini lah. Nih tulisannya kelihatan kan? Iyalah. Bis sekolah kayak ini. Alah nggak tahu lah, mending ini mirip bis lah. Ombaknya udah nggak ada kan. Ini nemu tadi, nemu nutur. Bersih, masukkan. Lanjut, ini yang terakhir. Kita cuci dulu biar bersih. Kocok. Nah, udah bersih, kotornya udah hilang. Wah, ini namanya apa nih? Mobil. Apa itu, teman-teman? Kita pikirkan dulu. Ayo, apa ya? Ayo. Ada yang tahu? Wah, gak ada yang tahu ya. Ini mobil pengaduk, kayak truk molen tapi nggak ada itunya, molennya. Ya maaf, namanya barang nemu. Udah bersih, kita masukkan. Oke. Selesai.